is your dessert. Bon appetit. Why do you get an extra scoop of ice cream when we paid the same price? You're really running around Lincoln City every day, doing heroic deeds. And have you experienced something similar before? And if the bad guys happen to be more experienced than you are, I'll bet all you can do is scare away low-level wanderers. If you're done with your ice cream, let's go. It's late. I'll walk you home. Didn't you just say I don't care about people around me? I'll care about the people around me from now on, starting with you. Come to think of it, the bad guys are looking for an easy target, and you tick all the boxes. A young woman living alone who often goes out at night with an irregular work schedule. Having an extra pair of eyes will help you identify suspicious activities. Let's follow the route you take every day back home. Who knows? We might find something. Fried buns, don't miss out. 10 per box. Get 50% off the second box. Try the juiciest apples in Lincoln. We have everything from strawberries to mangoes to kiwi fruit. This road is dangerous indeed. I'm surprised you managed to get home safely. It can't be easy. It's pretty good. Then hold your own bags. All right, go in already. We didn't notice anything along the way today, but you can't let your guard down. I'll come have a look again tomorrow. You might not be able to finish this, so I'll help you with this bag of sweet chestnuts. Please come again. You visited 3 dessert shops, 2 fruit stands, and 1 convenience store on average per day for the past 3 days. Your route is so complicated. If I were stalking you, I'd have given up long ago. Shh! Look over there. Is someone watching us? You! Stop right there! My savior! Finally, I found you! Huh? It was you who saved me from a wanderer nearby. You hunters are an elusive bunch, so he's been waiting nearby for you to show up to thank you in person. All hunters wear similar-looking uniforms, so he wasn't sure who is who. That's why he's been watching you. Huh, I see.
A beautiful, kind soul. Who could this be referring to? No need. I've been getting too much food these past few days. Go on in. I'll wait till you go up. I'm fine. Thank you. Tell me, who is that guy you've been hanging out with lately? You've been dropping hints at me so often. Why would you date another man? You've been playing hard to get for so long, but I'll forgive you. I know, you want to be my girl. Ow! Who? Damn! Who is it? Come out and face it! Who said you could touch her? I know you must be so eager to thank me, but let's save that for later. A taser? Great. I'll give him something to taser. Who are you? I've been staying with her these past few days, and we've been sharing everything. Isn't it obvious what our relationship is? You're lying. She loves me. Stop meddling in our business. Oh? And how are you going to prove that? She gives me suggestive looks every time she buys stuff at my store. Maybe she just has twitchy eyelids. She smiled at me. She smiles at me on a daily basis, and she throws in her teeth when she smiles. Imagine living in such nonsensical fantasies with your head so far up your butt. You don't need to act tough. No one said you couldn't. Can you still walk? Do you need my help? Oh, well, I'll lend you my strength for a while longer, being the kind person that I am. Beggars can't be choosers. I'd rather carry you because I don't like giving piggyback rides. I'd look like a sea turtle. Look, Mom. What are they doing? Shh. Don't interrupt their date.
Turns out his evil is inconspicuousness. No wonder we never noticed anything. It was raining, and I didn't have an umbrella, so I came back to borrow one. I happened to have forgotten my wallet when I left my house today. And you? Why did you rush out of your home in the middle of the night when it's raining outside? Let's go then. We have a stormy night ahead of us. It's the ideal time for a stroll. Go ご注文のスイーツです。どうぞごゆっくり。同じ値段なのに、どうして君のは僕のよりアイスが一つ多いのかな？ほんと、君って臨空市のどこにでも首を突っ込んでいるんだね。ところで、さっきのニュースだけど、君はどう？そういう嫌がらせにあった経験はあるのかい？もし相手が君より強かったら、僕が思うに、君は佳境のワンダラーを倒すので精一杯だろう。へえ、さて、アイスは食べ終わったかい？そろそろ行こうか。いや、もう遅いから家まで送るよ。君が言ったんでしょ？僕は周りに無関心で、自分さえ良ければいいんだって。だからこれからは周りに関心を持とうと思ったんだ。まずはそばにいる君のことから。よく考えたら君には悪い虫につきまとわれる条件が揃っているじゃないか。独身で一人暮らし、昼夜逆転の生活、それに勤務時間も不規則。いや、君は本当に誰かにストーカーされているのかも。一緒にいつもの帰り道を歩いてみよう。二人なら何か手がかりを見つけられるかもしれないよ。小籠包いかがですか？美味しいよ。10個1パックで2パック目は半額だ。臨空で一番甘いフルーツだよ。イチゴ、マンゴー、キウイ、何でもあるよ。この道、確かに危険だな。何事もなく家に帰るのは本当に難しいことなんだね。悪くない。だって君の大荷物で僕の両手は塞がっているんだよ。嫌なら自分で持つんだね。さあ、部屋に入って。今日は収穫なかったけどまだ油断できないよ。
明日も送りに来るから。それと君には食べきれないだろうから、この甘栗は僕がもらってあげるね。またお越しくださいませ。この3日間、君は1日平均スイーツショップ3軒、フルーツショップ2軒、それからコンビニ1軒に寄っていた。しかも立ち寄る順番も複雑すぎる。もし僕が君を尾行していたら、すぐに諦めただろうな。シッ、見て、あそこの人。僕たちを見ているかもしれない。待ってください。恩人さん、やっとお会いできました。ん？この近くで私を先日ワンダラーから助けてくれたんです。お嬢さんは。君たちハンターは神出鬼没だからね。あのおじさんはお礼を言いたくてここ数日待ち伏せていたのか。ハンターの制服はどれもみんな似ているから、君かどうか確信が持てずに隠れていたということだったんだろ。親善日の化身と書いてあるね。一体誰のことだろう。遠慮するよ。ここ数日すでにいっぱい食べている。さあ帰って。君が部屋に入るまで見ているから。ええ、大丈夫です。ありがとう。いえ、この数日お前と一緒にいた男は誰だ。俺にあんな風に合図をしてくれていたのに、どうして他の男と一緒にいた。一体なぜだ。俺のことが好きなのにずっと隠してたんだろ。もういいんだ。お前の気持ちは分かってる。誰だ。卑怯だぞ。出てこい。彼女に触っていいと言ったのかな。僕に助けられて感激しているんだろうけど、お礼は後で聞くよ。スタンガン？上等だね。僕は何をしてあげようか。なんだお前は。最近ずっとこの子と一緒にいたのは僕だ。僕とこの子の関係わからないわけないよね。バカなこと言うな。彼女と愛し合っているのは俺だ。俺たちの邪魔を。
愛し合っているのは俺だって証拠はあるのかい？俺の店に来るたびに彼女はウインクして俺に合図してた。疲れ目でまぶたが痙攣していたんだよ。それと俺に笑いかけてくれた。僕は何度も彼女の笑顔を見ているよ。歯を見せて笑ってくれることもある。まあいいや、かわいそう。完全に妄想の世界で生きているんだね。強がることないでしょ。君一人じゃ何もできないなんて誰も言っていないよ。歩けるかい？って貸そうか？いいさ。僕は善良な人間だから最後まで付き合ってあげる。我慢して。これしか方法がないんだ。おんぶはウミガメの甲羅みたいになるから嫌いなんだよ。ママ見て、あのお兄ちゃん、お姉ちゃんに変なことしてる。見ちゃダメよ。お兄さんとお姉さんは恋人同士なの。まさかあいつのイボルが存在感ゼロだったとはね。道理で何も見つけられなかったわけだ。雨が降り出したから君に傘を借りようと思ったんだよ。あいにく今日は財布を家に忘れてきたんだ。君こそどうして深夜の雨の中外に出たんだい？じゃ行こうか。風と雨が強い夜は散歩にぴったりだよ。这是2位的甜品，请慢慢享用。哎，为什么明明是同样的价格，你比我多一个冰淇淋球啊？凌空市还真是处处有你见义勇为的身影。那你呢？遇到过这种情况吗？万一坏人比你更专业呢？我看你最多也就吓唬吓唬低等级的流浪体了。冰淇淋吃完了，那走吧。天色不早了，送你回家。你不是说我不关心这个世界吗？那我现在就开始关心这个世界，从关心身边的你做起。细想一下，容易被坏人盯上的条件，你居然都符合了。独居单身女性，昼伏夜出，作息也不规律。多一个人，就多一双寻找疑点的眼睛。沿着你每天回家的必经之路走一遍，说不定会有点发现。
好吃的生煎，1份10个，第2份半价喽。全凌空最甜的水果，草莓、芒果、猕猴桃，应有尽有。哇，这条路的确很危险啊。你每天能平安到家，是挺不容易的。味道还不错。那我手上这些大包小包的，你自己拿。行了，上去吧。今天这一路没什么发现，但也不能轻易放松警惕。明天再来观察观察吧。哼，怕你吃不下，这份糖炒栗子归我了。这3天，你平均每天光顾3家甜品店、2家水果铺，还有1家便利店，动线这么复杂。我要是跟踪你的人，我早就选择放弃了。嘘，你看，那边是不是有人盯着我们？你，站住！恩人，终于找到你了。上次就是在这附近，小姑娘，你把我从流浪体手里救下来的。你们猎人神出鬼没，所以他这几天就在这附近等你出现，想要当面道谢。只不过猎人制服又都差不多，他也不能确定是不是你，所以才一直躲着。哼，原来就是这么回事儿。人间真善美，这说的到底是谁啊？吃饭就不必了，这几天肚子已经够撑了。回去吧，我看着你上楼。没事，谢谢你。说，这几天和你在一起的男人是谁？你明明都已经对我做出那种暗示了，为什么还要和别人在一起？欲擒故纵的小把戏玩了这么久，别说了，我明白你的心意。谁？谁在偷袭？出来！好痛！谁允许你碰它了？知道你很激动，不过感谢的话可以留到之后再说。电击，那更好，我给它加点料。你是谁？这些天我和他出双入对，不分你我。
我们是什么关系？你看不出来吗？你胡说！我和他才是两情相悦的，你不要来多管闲事。你说你们两情相悦，有什么证据？他每次来我店里买东西，都会冲我抛媚眼。也许他只是眼皮抽筋了。他还对我笑。他也对我笑，还不止一次，笑的时候还露出8颗牙呢。算了，我看你是大脑发育不完全，小脑完全不发育，只活在自己可笑的想象里。这么要强做什么？没人说你不可以。还有力气走路吗？还是要我扶着你走？哎，算了，就当我好人做到底，把力气多借你一会儿了。别挑剔，只有这一个选择。我可不喜欢被人像海龟一样。妈妈，你看，那边有个哥哥耍流氓。哎，小孩子家家的，不要乱看大人谈恋爱。他的蚁窝居然是没有存在感，难怪这几天没什么线索。下雨了，我没带伞，只好回来找你借一把了。不巧，我今天出门忘带钱包了。那你呢？为什么大半夜冒着雨跑出来？那就走吧。风雨交加的夜晚，最适合散步了。